An dann gi mer schonn erëm direkt weider op de Stand an Dottesch. Dat ass och e Besuch wäert, Lisa, dat kanns du eis confirméieren, bei all deene Produkter, déi een do kritt. Dat geet esouguer vum Kéis bis bei d'Glace, wann ech richteg informéiert sinn. Bei mir hei ass d'Tanja vun An Dottesch. Gudde Mëtteg. Ja, Mëtteg. Wou fënnt een Iech dann? Eis fënnt een zu Weiler-la-Tour. Mir sinn d'Schéiferei An Dottesch a mir hu Mëllechschof. A mir maachen domat eege Produktioun doheem um Haff selwer, Glacen, déi un d'Particulier ginn, un d'Clienten an och un d'Supermarchéen. An haut hutt eis hei op d'Foire Glacë matbruet, wéi ech gesinn. Wéi eng kënnt da bis elo am beschte bei de Leit un? D'Fruuchtglacë komme ganz gutt, wann et waarm ass. Eis Fruuchtglacë ginn dann mat Schofsmëllech-Jughurt gemaach. A richteg Produiten huele mer dran, Äerdbier dann och aus dem Land. Oder mir huelen och wéi Cassis zum Beispill vu Lëtzebuerger Produzenten, och d'Hirländerjus. Also et ass schonn variéiert. Also déi Standardsgoûte bis, jo. Solle mer déi da mol schmaachen, dann wësse mer direkt vu wat mer hei schwätzen. Wat géingt der mer dann jo recommandéieren? Ah mir hunn elo eng nei, dat ass elo Rhubarb mat Fraise oder mir hunn och Passiounsfruucht mat Mango. Da géing ech Passiounsfruucht mat Mango huelen, wann dat an der Rei ass. Jo, dat ass elo alles mat Schofsmëllechjoghurt gemaach, Friichteglace. Da komm mir testen déi emol. Eng mat Mango a Passiounsfrucht. Am Kichelchen oder am Becher? Am léifsten e Becher. Oh, Kichelchen ass och ok. Kréien awer hei e Becher. Perfekten Service. Eng Bull geet duer. A wat schmaacht dir? Oh, ech schmaachen de ganzen Dag. Ech kennen se elo. Da ginn ech iech just eng Kéier de Mikro fir unzehalen, soss gëtt dat e bësse schwiereg. Huele mer mol ee Läffel hei. Esou. Dat ass e Genoss dat hei. Also d'Schofsmëllech selwer, déi ass méi héich am Fettgehalt a mir brauche keng Ram, näischt derbäi ze maachen. Dat ass schonn e Virdeel a se gëtt integral verschafft. Also. Ech denken, kommt laanscht kucken, Dir sidd nach bis den Owend hei. E bësse Glace bleift nach Rescht, dofir loosst Iech selwer iwwerzeegen a kommt hei an d'Däichhal bei d'Tanja. Jo, merci villmools. An domat zréck bei dech, Camille.